Day 2 ng pagpapanggap. Wala pang tulog yan. Kakatapos ng duty, hindi pa natulog. Kain tayo dalawang saging. Energy food. Okay. Nasundan ang day 2. Kala ko wala na. Okay, start ang day 2. Let's go. What if mag-walking tayo tapos mag-inom pa mayang gabi? Lebron. Hey. Lebron. Okay, 1 kilometer. Let's go. Ay, ang saya pala mag-walk. Ang saya pala. Ganito pala kasaya mag-walk. Ay! 2 kilometers na. 11 minutes 55 seconds. Woohoo! 3 kilometers na. 1, 2, 3, let's go. Yun na, bakit tayo mag-3? Split 3. Split pace 11 minutes 28 seconds per Yun, kilometer. 3 kilometers na. Water break kami mga be. Oh, resume na. 4 kilometers na. Sana all X-Max. Sana all X-Max. 5 kilometers na. Kaya pa mamarim. Basic. 6 kilometers na. Walk lang. Agad suka. Agad suka. 7 kilometers na. Ito na kami Thunderbird. Las Ricos. Finish line. Sayang, hindi nag-8. Kulang. Ay. Day 2. Fall down. Let's go.